Cé hé mo gunne? Cé hé mo gunne? Ná Míle sciúil. Ná Míle sciúil. Íbert a dhéanamh. Íbert a dhéanamh. Tá an ceart ar fad agat. Tá an ceart ar fad agat. Ó hen Míle. Ó hen Míle. Más féidir leat. Más féidir leat. Is beag is fiú é. Is beag is fiú é. Ní liomsa é. Ní liomsa é. Bhí sé go húntaach ar fad. Bhí sé go húntaach ar fad. Gnó áireachtáil. Gnó áireachtáil. I láthair na huaire. I láthair na huaire. Fitte fúte. Fitte fúte. Sin é agat é. Sin é agat é. Anois is arís. Anois is arís. An cor ceann. An cor ceann. Ach sin scill eile. Ach sin scill eile. Ard a thuairt. Ard a thuairt. Ag tacht chun cín. Ag tacht chun cín. Ar agla na hagla. Ar agla na hagla. Ó bhaidin go híthe. Ó bhaidin go híthe. Dul siar. Cé hé mo gunne? Ná Míle sciúil. Íbert a dhéanamh. Tá an ceart ar fad agat. Ó hen Míle. Más féidir leat. Is beag is fiú é. Ní liomsa é. Bhí sé go húntaach ar fad. Gnó áireachtáil. I láthair na huaire. Fitte fúte. Sin é agat é. Anois is arís. An cor ceann. Ach sin scill eile. Ard a thuairt. Ag tacht chun cín. Ar agla na hagla. Ó bhaidin go híthe.